Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Epril 2017 mongolbaror hóbor. Mui Ruh Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surkí. Mamfarar Sangri bilor ezzon Rohingyare Moge mariyaré zinda lac gorí félaiyé kosúri sára. Borma edde Bangladecór dormiyanor mamala fáisala goríbolla bóliyaré Bangladec Dhahar mazé mitin uggúa solér. Arkanor fuk hissá Engor mazé NLD gormen ek bosór furai baade arekbar bút óiye dé héçe NLD cúngiye dé yián daházar. Amerikar mazé kolejor estudent ókkole uggúa hórtal goijjé, ze hórtalor mazé benaror mazé Rohingya ókkolore jenosaid gorédde yíanoré sobut goijjé. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Arkanor fuk hissá Coktor elaka Mamfra Sangri bilor ekzon Rohingya búkkoré bordac gorí nofarí hálor mazé massá tigí dé woktót Mog ezzone dóriyaré becá becí maradóra gorí zinda lac banai félaiyé. Aró ottú dómki dedde, goto bosór tuáñra 14 zon maincóre kúni gorí kotól gorí félaiyé, arekbar tuáñra kiyólla aiccó dé, e bosór moittó mone hoódde né, hén hoiyaré dómki diyé. Ziyanolla jan cúçaiyaré honór dhílla farar mazé foóñsi faijjé, Mogor zohóm ehón foijjonto asé. Zibar nam Muhámmod Nojum. Bafor nam Acuzzama. Moppara híyanor nam óilde Fainzoma. Ze maijjé Mog hítar nam óilde Lamonsa. Ar hítar ekzon bái fulicor mazé hamot asé dé híyanolla bóliyaré hámica Rohingya ókkolore héndilla noiya zulum ókkol gorát asé dé. Yar agottú yó becá becí Rohingya ókkolore kosúri sára mariyaré jan hára féla faiyé. Ehóno becá becí zulum gorédde yián tamam Rohingya ókkolore zanaiyé. Bangladec edde Borma ehón afosor mamala ziín asé, híinor uore uggúa mitinot boiccé zibá Dhaha cóoror mazé. Ar mitin íba giyé dé 2 tarík lóti cúru óiye. Mitin íbar mazé mein moksód raikké dé bordaror mamala ziín, hás gorí endilla bizines ókkol ar ziín kúfiya dabair códori ókkol asé, ziín nicár guli ókkolor, híinor híya baade Rohingya rifuzi ókkolor mamala yó héçe asé, zeçé Rohingya rifuzi ókkol ehón noiya hálotor uore 1 lak foijjonto Bangladecór mazé foóñiccé dé, ítararé wafes nizaibólla Bangladecór torfóttu zur diyé dé woktór mazé Bormáttu ze mitin híbar nomaindagiri goríbolla bóliyaré aiccé, juab diyé dé iín añáráttu taakid gorí saá foribóu, híya baade añára iínoré eksep gorí faijjúm dé. Hén hoiyaré juab diyé dé yián zana giyé. Yá baade aró mitinor mazé, híya baade aró Borma edde Bangladecór uore dui decór mazé ziín ek decór mamala arek decór uore fuñzá boni táikke, iínor uore yó mitin híbar mazé hotábattára hoibólla bóliyaré endilla ejendar mazé asé dé yiáno zana giyé. Bormar mazé óiye dé dimokresir namor hókumot NLD ek bosór furaiyé dé héçe hodún elaka ókkolor mazé bút gorí nofaijjíl, híinor mazé bút goijjé dé héçe ehón ódode NLD gormen hóri giyé goi dé yián zana giyé. Yá baade Meyongor mazé bút óiye dé héçe 19án sit accíl, héçe bútore USDP diyán hásil goijjé, NLD gormene nouwán hásil goijjé, baki zibá Dhaktor Emong asé, hítar fartiye hásil goijjé, zeçé NLD gormen hóri giyé goi. Ar NLD gormene giyé dé ek bosóror bútore honó ham dahái nofaré dé híyanor notija bútottú dahá giyé bóliyaré endilla tojurubagar ókkole andaz gorér. Híya baade elaka híyanor mazé ehón ze parti ba bútor mazé zitté Dhaktor Emongor parti, híba Rohingyar uggúa hás ducmon dé yiánolla bóliyaré ehón Rohingyar murubbi ókkole becá becí sinta gorér. Ziyánolla ducmonor pawar aró bóri giyé goi dé híyanolla bóliyaré Rohingya ókkol becá becí komzurot fori zaibóu bóliyaré, zulumor cíkar fori zaibóu dé híyan becá becí dhorar. Giyé dé 2 tarikor din Amerikar mazé estudent ókkole uggúa hórtal goijjé, ze hórtallá Rohingyare jenosaid gorédde yiánor uore benar tuliyaré goijjé. Ar hórtal híbar mazé Rohingya estudent ókkol ó házir accíl. Ar hórtal híbar mazé aró hás goríyaré ziín Rohingya ókkolore jenosaid gorér, hítarar héçahottú añára tíaiyí dé hén hoiyaré benaror mazé tuliyaré hítara duniyair muúntu pec goijjé. Yá baade ekkán bicí hás ham Rohingyar mustokbelor mazé hamot aibóu dé héndilla ekkán cis puruf óiye ziyán uggúa Rohingya boin zibár nam Aziza, Íbaye mustokbolot Ruáingar ham goríbolla bóliyaré hórtal híbattú pruf goijjé, híya baade hórtalor mazé cámil accíl dé hítara yó híanoré mehsús gorí baade Ruáinga boin híbaré muúmikká zai faribólla hóusla diyé ar cúkuriya ada goijjé. Héndilla Ruáingar lidarcip ókkole yó nizor mustokbolor mazé héndilla hamot aibólla bóliyaré zedún estudent ókkol asé hár zagar mazé, hár decor mazé, hás gorí Ruáingar zedún estudent ókkol, híya baade ektivitis ókkol ziíne duniyar hálotoré zane, iínottú Ruáingar héçe hottú tíyaiyaré ziín masum ókkol ehón Arkanor mazé ze zulumor cíkar banaiyé Borma gormentor, hítarar zulumottú basaibólla bóli ar hítarar zulumor bodola loibólla bóli aré fottí ekzonottú yíanoré hás ham hísafe gorá foribóu, ziyánolla mozulum koumor mustokbel yut ókkol de hían fottí ekzonottú buzá foribóu de yían Ruáingar murobbi ókkole hoór. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.